Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zamtoli kemor mazé beca beci zulum ókkol goríbolla planning ókkol gorédde tú kessú report loiyóre onorár muúntu házir óiyum. Ziín niki ARSO terrorist group ókkol, jahil ókkol asé, ítara oinno oinno dhoóñr dhoóñr beca beci pablik manúic asé dé zaga híinor mazé zulum goríbolla giíl dé yíanolla nakam óiye dé mozulum ettefak óiyoré ítararé kemottú jáñça suwa loi mari mari neelai diyé dé yíanolla ehón guragara ziín kem asé, éçe zulum goríbolla planning ókkol gorér. Ziín niki APBM fulic ókkol asé, ítara sáñt dedde ARSO terrorist group ókkoloré hon torika loi. Ziín niki ARSO terrorist group ókkol mozulum ókkoloré rait biyale góliyoré dinot duñijja yó honó ítarattú thaim nolage zulum goríbolla mozulumor uore. Tóile rait biyale aksoriyot za ziín niki APBM fulic asé, ítara mouka mouka loi tíyai táke, ziín niki terrorist group ARSO asé, ítararé kemor mazé gólai de, ziín niki mozulum ókkol dágoi de asé, ítara dái nofaré fán mozulum ókkoloré oñsá diyoré ARSO terrorist group ókkolor hátor mazé dóra foré fán goríyoré rasta yó gorí dedde yían lot fagiyé. Ítara plan íba banaiyé dé hoçé Zamtoli kemor mazé. Zamtoli kem 15-or mazé beca beci zulum yar age yó goijjé ARSO olaye, ziín niki fulic ókkolor sára loiyoré fulic ókkole duniyair nozorottú basi faribólla terrorist grouporé sáñt dedde yían onna fafán gorí gorí mozulumoré ziín niki terrorist group ARSO ókkole tui yián goijjíli, tui odol goijjíli, éndilla kessú báhana loi taráttu deite mon nohoódde kiyólla mozulum ókkoloré, ziín niki besa kina gorédde, Mog bagiredde, Bormar zalem sorkaroré, mozulum ókkoloré ziín niki dóri dóri gosái dibolla hoi tarár political leader zibá Kukilinge asé, ítar zubane elan gorí diyé dé, yíalottí zulum aró boçái félaiyé, mastor moloi ókkol dóri félo, Mog bagiré gosái do, jáhat gorá foribó, en hoiyóre hoil diyó asé. Jáhator namor mazé íin honó jáhat no, alem ulama ókkole íinor mutallek mocora yó di aiccé dé, fa zaiyé dé ki buli hoilé, bola zure honó jáhat nái. Jáhator namor mazé besa kina gorér ar Rohingyar jan loiyóre kélaibolla besa kina gorér buli hoiyóre yó hoiyé dé zana giyé. Tóile aziyar thaimor mazé hóbor faa giyé dé APBM fulice miting goijjé dé ARSO terrorist group ókkolor fúañti miliyóre kessú háiyoré dá asé, ítarar fúañti aiyédde háilla loti operation salu goríbolla kemor mazé, Zamtoli kemor mazé miting ókkol goijjé dé yíanor report onorár muúntu tulí dóra zadde, hár uggúa mozulum ókkol húciyar óibolla ettefak óiyoré mouka faile mozulum ókkole beggún oinno oinno kemor mazé ziín niki jáñça suwa loi lorail dé asé, endilla loraibólla yó mouka faile mocora yíano mozulum ókkoloré buzé dé social media mazé asé dé ítara mocora yó dedde yían zana giyé. Ei hísafe onorá ziín niki mozulum ókkol asó, onorá ettefakor sáte táko, hasbunallahu ni'mal wakil, éilla hoiyóre Allar hañsé áttan tuliyóre ibá forat táko, incáallah. Añáráttu honó uggúa neta nái dé yíanolla, añáráttu honó uggúa leader nái dé yíanolla, etolla añáráre ARSO terrorist group ókkole zulum gorí faredde hoiyóre kemottú buzé dé murubbi ókkol ziín niki bura buri asé, ítara yó hoiyé dé yían zana zar. Ziín niki terrorist group ARSO ókkole endilla hattúc ókkol loizaiyóre doosúri loi dinot duúñijja engoríyoré mari féledde, haçi féledde, íin dekónor baade yó añárar ziín niki ektivistor namot asé, ítara hamóc asé dé yíanolla mozulum ókkole buzí faredde ki buli hoilé, ítara yó honó ítarar sáñt asé ni, noóile endilla mozulumor namor mazé duniyair kuna bokuna Ruáingar hókolla duñrer buli hoóiyoré Ruáinga iín duniyaittú miti gilé goi hók yían halla, éilla hoóiyoré yó báfa sinta goródde yó loot faa giyé. ARSO ola ziín niki zulum ókkol goríbolla mozulumoré toiyar óiyode asó, tuáñra pablikore zulum ar nogoró, goródde óite gileyó tuáñrar yián honó din kamiyab noóiba. Mozulumor íke Allah razi asé, mozulum házar házar mozulum zodi dil hóraf ói zagói de óite gile tuáñra 10-12 zoinna guruf, 20 zoinna guruf, íinoré Allar torfóttu Allar modot loiyóre mitháibolla honó ekkán thaim nolaibó. Tuáñra buzíso, mozulumoré zulum goríyoré mithái félai nofaríba. Yar ageyó endilla fólana dol gorór, dosana dol gorór hoói hoói mitháibolla áñtura loi mariyóre gorót félai, thatthír gañtor mazé félaiyóre maijjó diyó asó, lekin ódode dol íin moujud Arkanor zobinor mazé yó táigiyé goi de sóge dekór. Tóile ehón mocuwara rusuwalareyó diya foredde, terrorist ziín gorór, terrorist ham ziín niki zulum gorór ARSO namor mazé, ítararé mocuwara diya zadde, Ruáingar namor mazé tuáñra dol gorór, Ruáinga Solidarity Organization hoódde hísafe, Ruáingalla bálai nobáfileyó Ruáingar nam yus gorór, dolor mazé dol gorór, dinor mazé, étolla Ruáingar torfóttu mocuwara diya zadde, han dóri fúno, diyan gorí buzó. Tuáñra mozulumor ducmon bonóde óite gile tuáñrar anewala nosole foijjonto zulum ibáre bodola húzi nofaríbo hoiyóre mozulum ókkole sáf sáf goríyoré dhaiyarir mazé lekí rakér, haró fua haró nati hon farat hoóñttoloti kemor mazé aiccé de furan rejistar kem olane naki noiya beggún not gorér mozulum ókkole. Tuáñra nodekór cáyot tuáñrare cóitane faiyé de, ziín niki terrorist gurupor lidar zibá niki politikal lidar asé, ítar koman loi tuáñra yó furai zor goi de yían, mozulum ókkole jáñça suwale mari mari tuáñrare yó hótom goródde yían tuáñra bidiyor mazé dekódde óibo. Íinoré kiyas gorí tuáñra zannano, tuáñra duniyair uottú jahannami mora loi zaibolla kucíc nogoró. Jahannami mora kiyólla hoóidde, tuáñra honó Mog Bormá loi larái goríyoré furai zor goi de noó, mozulumoré zulum goittó zodde yíanolla mozulume jáñça suwale mariyoré tuáñrare furai feledde. E hotálla tuáñra ziín niki terrorist guruf ARSO-r lidar ókkole koman der ikká nofúniyoré ítararé yó añára Ruáinga báiyain íinoré maille ódode, añára har hotá dóri maredde inde añárar ducmon noó, inde añárar zate hoiyóre dilot mazé aní farodde óite gile tuáñra kamiyabi. Hotá iín fúniyoré hárek ezzone kemor mazé asé de ítarar hañsé foóñsaibolla hoóa zar.